muchas ganas de reír, si tú tienes muchas ganas de reír, si tú tienes la razón y no hay oposición, no te quedes con las ganas de reír. Si tú tienes muchas ganas de llorar, si tú tienes muchas ganas de llorar, si tú tienes muchas ganas de saltar, si tú tienes muchas ganas de brincar, si tú tienes muchas ganas de dar muchas vueltas, si tú tienes muchas ganas de gritar. Muy bien, Gilei. Bueno, Gilei, me gustaría saber cómo te sientes. Feliz. Te sientes muy contenta. Y cuando tú estás feliz, vamos a mostrarlo por acá. Ok. Cuando tú te sientes feliz, ¿cómo es tu expresión en el rostro? Eso. Cuando tienes muchas ganas de llorar, ¿cómo lloras tú? Así lloras tú, con las manos ahí. Bueno, ¿y cómo lloras tú? Así lloras tú, riéndote. No. Cuando uno tiene sentimientos, uno lo expresa en el rostro de una manera diferente, ¿cierto? Es como lo estamos viendo allí. Lo que siento. Cuando tú estás feliz, estás como con la boquita como hacia arriba, como te estaba cantando ahora. Si tú tienes muchas ganas de reír, te vas a sentir con la boquita hacia arriba. Pero si tú estás triste, vas a estar así, con la boquita hacia abajo. Y si estás muy enojada, muy enfadada, vas a estar así. Es por eso que en el día de hoy te invito a que siempre digas cómo te sientes tú. Oíste, mi reina, Dios te bendiga y Dios te guarde.